Primeiru-Ministru husu komunidade no entidades hotu iha RAEOA atu halo reflesaun ba progresu no dezafiu dezenvolvimentu iha RAEOA. Diálogu ikus ho komunidade sira iha sub-rejiaun Pante Makasar, Primeiru-Ministru husu ba komunidade no entidades hotu atu hala'o reflesaun ba progresu no dezafiu dezenvolvimentu iha RAEOA, tanba tuir Xanana, durante ne'e dezenvolvimentu iha Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno la'o de'it iha sub-rejiaun Pante Makasar, maibé komunidade husi sub-rejiaun sira seluk seidauk sente dezenvolvimentu. I iha Oekusi, imi Pante Makasar, di'ak ona, ami sei susar hela. Ne'e maka Estadu kumpre nia misaun ka lae. Ne'e mak ita halo reflesaun ida-ne'e. Di'ak liu ita halo reflesaun agora. Para hatene saida mak la'o di'ak, saida mak seidauk la'o. Hodi ba oin, ita iha esperansa katak merese duni ita-nia terus, ita-nia matan-been, lakon, ita-nia família, haree ita Estadu ida. Haree ba moris di'ak povu nian, dezenvolve rai ida-ne'e, para sente katak oan balu duni. Iha biban ne'e mós, Xefe Governu kontinua sensibiliza polítika governu kona-ba desentralizasaun no podér lokál ba komunidade. Seluk iha rai boot ne'ebá, ami komesa prepara atu desentraliza. Desentraliza ne'e, ita mai ho husi liafuan sentrál. Kuandu dehan desentraliza, dehan dada mai ne'e, dada mai ne'ebá, dada mai ne'ebá, dada mai ne'e, dada mai ne'e. Kuandu iha sentrál, desizaun hotu-hotu iha sentrál. Kuandu ita fahe kbiit ne'e, ita desentraliza. Kbiit hasai desizaun, ita temi kbiit, mas dehan podér desizaun ne'e, buat ba buat balun iha ona kraik, la mai to'o hela tiha ona. Molok hala'o diálogu ho komunidade, Primeiru-Ministru ho komitiva vizita Sentru Formasaun ba Profesór sira iha RAEOA, hodi observa direta fatin formasaun ne'e. Ekipa kobertura, GMN.